Muy buenos días a todos, mi público latino. Les doy la bienvenida una vez más aquí al canal del Top 25. Esta vez para hacer la revisión de la colección de los Orgons 02. Originalmente lanzada en 2004, es la primera temporada de figuras con el nombre Hologuns en salida al mercado. Antes de estos estuvieron los Holorrocos, pero eso es otra historia. La serie de Hologuns 02 contó con 20 figuras de los personajes principales, más la Holorroca, dividida en dos partes, y 20 stickers los Kawale, uno por cada personaje. También se lanzó un juego de mesa que constó de un tablero de juego que además nos muestra el mapa dentro del mundo del lore de la franquicia. En mi opinión es muy bonito ese mapa. Además de eso, tiene doble vista por atrás, siendo una arena de combate, 20 cartas, una para cada personaje, en adición de 5 cartas más de habilidad, y una ruleta. Esta promoción también lanzó una serie animada de 5 episodios, cortos de una duración aproximada de 5 minutos cada uno, como pueden ver en pantalla los títulos de los episodios, transmitidos en la televisión abierta en México, además de 5 cómics basados en los episodios. Vamos a ver las figuras originales y a conocer a los personajes por medio de su perfil oficial, como la Pokédex de Pokémon o el Reference Book de Digimon. Primero el equipo del bosque, después el equipo del agua y por último los Hologuns que habitan en el mundo, dotándolo de cierto lore. Equipo del bosque. Candorfli. Su nombre proviene de las palabras canguro, candor, que significa alegría, y brulfly, mariposa en inglés, con olor a mantequilla. Su perfil dice: disfruta jugar en las orillas del río, a donde aletea sus grandes alas para refrescarse. Es capaz de moverse a gran velocidad por todo el planeta Holocum. De todos los lugares a donde va, guarda un recuerdo en su bolsa marsupial. Caramor. Su nombre proviene de las palabras caracol y amor, con olor a caramelo. Tiene muy buen olfato, muy buena vista y su cuerpo es muy elástico, aunque sus movimientos son muy lentos. Es muy tímido y al sentir cualquier peligro, se esconde en su caparazón. Se alimenta de flores lusternales y al hacerlo sus ojos brillan en la oscuridad. Gruba. Su nombre proviene de la palabra gruby, debido a su forma de saxofón, y uva, con olor a uva. Es un poco torpe, pero sin duda es uno de los Hologuns más bromistas. Su torpeza en ocasiones lo mete en problemas. Se alimenta de morberries, de las cuales obtiene su olor. Para conseguir su alimento, estira su larga y elástica boca. Mondoclor. Su nombre proviene de la palabra mono, hedor u olor, con un olor desagradable a ajo. Habita en el volcán Keneko. Se desplaza rápidamente dando grandes saltos en cualquier terreno. A pesar de su mal olor y su aspecto extraño, es uno de los Hologuns más amigables y risueños. Equipo del agua. Batski. Su nombre proviene de las palabras bat, murciélago en inglés, y sky, cielo en inglés, con olor a manzana verde. Constantemente se le ve chocando con árboles ya que está aprendiendo a controlar sus alas. Es muy escurridizo y disfruta haciendo travesuras a los demás Hologuns. Al sentirse vigilado cambia de color para no llamar la atención. Jabalor. Su nombre proviene de las palabras jabalí y valor, con olor a mostaza. Se desplaza con gran rapidez gracias a sus 8 patas. Cree ser el más fuerte y astuto, por lo que es muy presumido. Siempre está molestando a alguien. Y lo que no sabe es que cada que molesta a alguien, le sale un nuevo pico en el lomo. Langalú. Su nombre proviene de la palabra langosta, con olor a sandía. Habita gran parte del tiempo en el agua, aunque puede pasar hasta un día fuera de ella. Es gruñón y gritón, y cuando alguien lo perturba muestra su gran dentadura, acompañada de un poderoso rugido. Squalion. Su nombre proviene de la palabra escualo, que es una clasificación que engloba a los animales que viven en el agua, y que tienen aletas a los lados del cuerpo y tienen dientes afilados. Y también la palabra lion, león en inglés, con olor a brisa marina. Esta especie de Holocun habita en las cercanías del mar del fondo. Son muy rápidos e incluso se les ha visto subir nadando a las fuertes corrientes de las cascadas de Babu. Normalmente captura a sus presas hipnotizándolas con sus ojos. Tamacon.
Su nombre proviene de la palabra tamarindo, una fruta de sabor dulce y ácido muy popular en México, y de las palabras olucum, con olor a tamarindo. Es pequeño, astuto y escurridizo. Su pequeño cuerpo le permite esconderse. Cuando se siente contento, utiliza su trompeta para tocar con ella, su música favorita. Le encanta esconder las cosas de los demás olucuns. Continuamos con los olucuns que habitan libres por el mundo. Bashua. Su nombre proviene de la palabra bacteria, con olor a mora azul. Es silencioso, inteligente y astuto. Pierde poder en climas extremos, sin embargo cuenta con la magia de volverse invisible y flotar en cualquier superficie. Voltalo. Su nombre proviene de las palabras botar y val, pelota en inglés, con olor a jengibre, una raíz de sabor picante. Esta especie vive en lugares desérticos. Es muy inteligente y sabe aprovechar bien su energía. Se mete en su caparazón para rodar como las pelotas. Es muy resistente a los cambios de temperatura. Lajetar. Su nombre proviene de las palabras lagarto y eruptar, con olor a canela. Habita en las orillas del abismo, cerca del valle de gigantes, donde recarga su energía que le permite lanzar bolas de fuego y hechizos de olor. A pesar de su aspecto extraño, siempre tiene una sonrisa para los demás. Olokun. Mangublur. Su nombre proviene de magia, con olor a fresa. Pasa gran parte de su tiempo practicando trucos mágicos bajo los árboles del bosque Elicua. Sus grandes patas le impiden moverse con rapidez. Su visión le permite ver grandes distancias incluso en la noche. Migo. Su nombre proviene de la palabra hormiga, con olor a chile. Habita en el bosque Elicua. Sus antenas generan electricidad. Sus ojos grandes le permiten una mejor visibilidad en cualquier clima. Sus antenas pequeñas son su sentido de orientación. Además, su antena central produce choques eléctricos como protección cuando se ve en peligro. Milkius. Su nombre proviene de la palabra milk, leche en inglés, olor a jabón. Habita detrás de la cascada El Salto de Babú. En sus antenas almacena energía capaz de generar descargas eléctricas. Es amigable y le gusta jugar con Candorfly. Sus escamas le ayudan a controlar su temperatura en climas extremos. Nulby. Su nombre proviene de la palabra bee, abeja en inglés, con olor a malvavisco. A este extraño olokun se le ha visto volar sobre el abismo de Faudubu. Construye nidos en las paredes de los acantilados. Su especie es la responsable de la producción de la famosa y rica miel de Faudubu. Pifus, basado en un mono y una lagartija, con olor a nuez. Vive siempre bajo una nuez que en caso de peligro utiliza como camuflaje. A pesar de su tamaño, es inteligente y fiel aprendiz de Manguiblu. Silei. Su nombre proviene de silly, tonto en inglés, con olor a pino. Es uno de los olucuns más simpáticos del planeta. Cuando se le ve reunido en grupos se le oye reír entre ellos por horas. Vive en el Valle de Gigantes. De hecho, hay algunos domesticados y algunos gigantes les gusta llevarlos en las bolsas de su chaleco. Torgasú. Su nombre proviene de la palabra tortuga y azul, con olor a menta. Su gran coraza le permite hacerse pasar por un arbusto y en la oscuridad la utiliza para dormir. Su cuerpo pegajoso le permite adherirse a cualquier superficie y sus cuernos producen un olor para encontrarse con los de su especie. Vegitelia. Su nombre proviene de la palabra vegetal, con olor a flores. Es una planta gemela única entre los holocún. Habita a las afueras de las planicies de flores lusternales. Posee un aroma dulce que le permite distraer a sus rivales. Es capaz de adoptar cualquier forma cuando hay peligros.
la Oloroca, dividida en 2 partes. Querido público latino, suscríbanse porque en el siguiente video presentaré la colección de Bimbo de los Holocuns H2O, la que continúa directamente con esta colección que acabamos de ver. Suscríbanse, denle like, compartan con sus amigos, dejen su comentario aquí abajo en la caja de los comentarios y nos vemos hasta la próxima.